dear. O, da ni'n cael dasliad nos Iau yn Festri Ebeneser. Oherwydd bod hwn wedi cael ei gyhoeddi mis Awst. Efengyl Marc, Beibl.net. A mae yna lot o beth yn digwydd nos Iau. Mae'r band yn chwarae ni canu mawl a clodfori'r arbrydd. Felly dasliad ydi o mewn gwirionedd, diolch i Dduw am foddion gras. Ac efengyl Marc sydd yn cyfeirio at Iesu Grist. A holl bwrpas y peth ydi tynnu sylw at Iesu Grist yn bennaf drwy gyfrwng hwn. Oherwydd dim ond un iachawdwr sy'n yna ar gyfer y byd yma dynoliaeth. Wedyn, ar ôl y band, mae yna sketch ddoniol gyda ni. Mae yna bobl yn rhoi tystiolaeth ac yn siarad sut maen nhw wedi defnyddio Beibl.net ar y we, a sut maen nhw'n defnyddio Beibl.net ar eu telefons, oherwydd bod ti'n gallu lawrlwytho. Panad, bisgedi, rhywbeth bus a bawd os gawn ni amser i baratoi. Watkin James, Dr Watkin James yn siarad am gyhoeddi hwn oherwydd Cymdeithas y Beibl sydd wedi argraffu fo. Ac wedyn fydden ni'n cloi yn canu diolch i ti'r holl alluog Dduw am yr efengyl sanctau. A be di'r cyfrol, a be di Beibl.net? O, hwn ydi efengyl Marc, sef darn o'r Testament Newydd. Ac mae wedi cael ei addasu gyn Arfon Jones. Ac wrth gwrs mae'r Testament Newydd a'r Salmau yn ei cyfanrwydd yn Beibl.net ar y we. Os newch chi googlo Beibl.net, fedrwch chi fynd yn syth i fanno. Lot o adnodda i'w cael hefyd. Ac wedyn, Beibl.net yn syml ydi addasiad mewn Cymraeg cyfoes o'r Beibl yn ei gyfanrwydd gobeithio mewn 2 flynedd. Felly bydd yr Hen Testament yn ymddangos os dyw ei mynd yn y dyfodol agos. 2 flynedd. 2 flynedd go iawn? O gam i gam. Mi ddaw.